Ampunang ragu-ragu tepuk tangan. Lebihan kén 15 menit kumat asam uraté. Aduh. Déwék madan godogan. Dedemenan i déwék adané di telagané. Ada yéh ané ning. Yén sing ning yéh déwék sing nemen ditu. Kéwala nak sing nawang. I déwék nak suba maan panugrahan. Panugrahan saking Ida Batara Wisnu. Dija ngidang ngalih legu amah-amahan. Meleglek celana. Kenyel déwék nyongkok. Kéwala yén suba ramé kéné cara padang konyangan. Ané jani uliané déwék maan panugrahan. Adané dini di padukuhan, ngoyong déwék ajak mémé. Ada masih ngajak bapa, ajak ada dua. Ané jani paling melah. Kal coba jani kéngkén mirip panadén panugrahan Ida Batara Wisnu. Déwék ngalih tongos malu. Riwus anungalakan ikanang bayu sabda Ida. Antian mukti rupa ipun sira Ida. Dadi tan bina luir mangipi kadi rasa itep déwék. Apa né maka haulina? Kadi rasa maliah luir utama paican Ida Sang Hyang Parama Kawi. Uli déwék marupa beburon godong. Prasida nyuti rupa dadi manusa jati. Unduk benjolané kaparna déwék, kewalané jani nyata dadi. Kewala. Yén nemoné kadi rasa liu, ada i mémé, ada i beli. Yén kuda kéngkén kadi rasa titiang idep i déwék. Dadi inget, i déwék kapining bisaman Ida Betara. Jas kesemat benan ja. Ada buung pawestri lakar sadia nulus rakan tresnan ukudan déwék. Yadiastun marupa i godogan. Kéwala ditu prasida lakar saterus déwék nyuti rupa dadi manusa jati. Kéwala. Luir kadi nyujuh bulan. Luir kadi nyujuh langit, kadi rasa idep i déwék. Dija ada lakar anak eluh, apa buin nista ayu lakar ngugu déwék di tatkala marupa i godogan. Ah. Yén suba pangenan Ida Sang Hyang Pramakawi apa sing dadi? Bisa surya nagling kaon, bisa bulan nulung betén. Kéwala lakar tetep ngarcana Ida Sang Hyang Pramakawi, paling melah jani mengkeb malu di kelakon. Bingung tiang. Bes duang tiban né tiang oyong jumah. Tiang sampun berusaha diet, tambah seksi di tiang da suryanan. Pang ten bingung nggih. Perkenalkan dumun. Mangda ten salah kaprah. Adan tiangé Gék Sémok. Maksud raga kénkén kak ku mara tiang ngorang adan tiang Gék Sémok. Uning raga kén artiné seksi dan montok gitu loh. Aduh. Tiang uning semeton sareng sami pasti rindu sareng drama gong. Patut tepitan. Tepuk tangan dumun. Nah, nika tambah semangat dados tiang. Napi sané mawinan? Wénten galah, wénten semeton sané ngrauhang. Tiang demen semeton ica. Nanging samalihnyané wénten sebet keneh tiang. Bes makelo tiang ngoyong jumah. Nak nganggur tan dados. Nak paek tan dados. Kénkén caran tiangé matunangan. Pragat selat masker. Kayang jani sampun to. Yén itungan tiang umur tiang tan kénten, tapi ampun ngorang-ngorang nggih. Wau 15. Yé, jeg tan ja liu tan lebih né. Nak ben lat. Napi ba 40? Jeg ba beki sajan umur tiang liwat. Mimi Ratu, expired dadané tiang ba 55. Ah, to di bakat lumuang pamekasné tiang dadi panyeroan. Adané lantas tiang di Jenggala. Demen atin tiang to. Melali lantas tiang mai keben singgah. Tan wénten truna-truna téh. Riki ring Ban Singa bayu, ngelah bayu téh ngajak tiang nang bedik gén. Dados angkat tangan tiang tan ja kénkén, tan tiang tan memilih. Biar nak tua tan kénkén. Yang penting sugih. Ané apang gigis, yang penting bagus. Pas nggih. Nika sané utama ngrereh anak lanang, anak istri. Boya ja jegég, boya ja bagus kémaon, kémaon. Rereh taler ring sajeroning angga sarira. Punapi? Bertanggung jawab napi ten? Ten kénten nggih para istri nggih. Ibu té jak bengong kanti nyingakin tiang. Oh, tumbén. Mimi Ratu. Pasti inget ibu tahun 80. Nggih. Tan kenapi, mangkin mengenang. Jagaé ngabeté lantang nyatua. Awak pamekasné dadi pembantu, dadi panyeroan, swadarmaning dadi panyeroan ané cén. Sing dadi ngliwatin. Tugas nyampat, mareresik, ngias. Tuh né patut utama. Apa buin lantas ngiring Ida Dwagung Istri? Anak Listu Ayu. Anak dana. Pawikan puruh ring sahananing ngaji sastra. Nika té makawinan tiang demen sajan ngatur ngayah. Adi né bakat lantangan tiang. Paling melah Ida Dwagung Istri jagi tangkilan titiang. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Sandang perjalanan. Nunas lugra mapidaweg titiang Ratu Dwagung Istri. Risapamedal Palungguh Kiratu sayuwakti bengong bibi nganten. Risasat Ida Sang Hyang Aji Saraswati nyelantara ring angga sarira. Napi malih indik kapradnyanan, tan wénten sané sida nyamén pada nika té maka hawinan. Bibi setata angayu bagia ngatur ngayah iriki ring Puri Jenggala, Ratu. Bibi, nang bangun malu, Bibi. Ya, ya. Boyo, boyo. Ya, aja boyo. Bibi. Sing sanget Bibi bes ngajung ragan gelah. Jelé diapin melah, nyén ané kasinengguh ngelah gustiné ragan gelah. Masih tuah ragan Bibiné ané ngelahang Bibi. Sing nyanan Bibi bes sanget nyungyung ragan gelahé Bibi. Sayuwakti Ratu Dwagung Istri. Duaning Palungguh Kiratu mapraga yan widada, nika té makawinan Bibi marasa garjita. Yén amun niki té hang umur Bibi ya. Kayang mangkin Bibi tan payu. Bibi. Kantos expired nak nyambatan to. Kantos masih Bibi ngatur ngayah. Uning Ratu napi sané makahawinan. Maka sujatiné Bibi. Ané mara sujatiné gelah suba ngintip. Kénkén pariselsel Bibiné. Apa pireng gelah Bibi? Iratu sampun pawikan. Tunggu demen sing nang mai malu iring gelah. Inggih, durus Ratu. Bibi. Inggih, titiang. Bibi pireng gelah nyelsel raga. Apan Bibi rumasa kapining ragan Bibiné. Suba umur, suba bajang wayah, kéto pariselsel Bibiné. Kondén laku-laku, kondén Bibi maan ngalih kurenan kéto Bibi. Sayuwakti Ratu Dwagung Istri, sabilang Bibi ka jaba. Ngantenang timpal-timpal Bibi wénten dadua nyangkil panak, wénten papat, titiang melat mataken bénan ya titiang kal mamanak. Bibi, marasa kedék saja gelah mireng kénkén raos Bibiné. Yén Bibi kadén suba nawang, apan adané déwék mentik dadi manusa dini di mercapada. Makejang sangkaning suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Bibi, yén Bibi kéto masih kelawanin gelah. Suba madan manubagia adané. Nyeroadi mentik dini di mercapada dadi manusa adané. Ané ngelah bayu sabda idep ngelah pikenohan. Bisa dadiné i déwék midiang ané kén beneh, ané kén laksana pelih bibi. Yén saihak lantas dadi beburon, dadi entik-entikan. Nah, bibi, yadiapin ja kondén, koné bibi maan jodoh maan jatuh karma. Apan jodoh, rejeki, kéto masih matiné to. Idup matiné to Ida Sang Hyang Parama Kawi né nguduhang bibi. Yén jani kondén jeneng ada pajatu karman bibiné. Yén manian, sinah ada anak muani, lakar demen kapin ragan bibiné, turin tresna sih sujati kapin ragan bibiné, bibi. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Men kénkén, bibi? Bibi boya ja parisesel. Kémaon bibi sebet di pét pradéné bibi. Madué lantasan titiang somah. Tan titiang malih ngatur ngayah ring puri. Tan prasida titiang mapamit saking puri napi mawinan. Duaning I Ratu, daweg alit bibi sampun ngemban ngantos kantos mangkin. Nika rasa subaktin bibi ring linggih I Ratu. Duaning I Ratu taler suéca ring niki téh padéwékan bibi kanti mokoh kéné. Yén ten langan I Ratu suéca. Gelah ngrasayang bibi. Kénkén subaktin bibiné ngaturang ayah dini di puri di pamekasné. Gelah rumasa uling gelah nu alit, kayang duur buka jani. Setata bibiné ngaturang ayah ngemban ragan gelah. Apa men bakal anggon gelah ngwalesang pangubaktin bibiné? Sajaba dini di paban gelah, genahang gelah baktin bibiné. Yén dadi dé gelah, pang prasida kayang kawekas baktin bibiné. Sing rered-rered marep kapining puri Jengalané dini. Ngaturang ayah, bareng natakin tis panes dini di puri Jengala dini. Nunas lugra titiang, sampunang malih sumenia. Titiang sampun nyantos nutug tuah ngiring sapamargan I Ratu. Dwagung Istri, Kénkén, bibi? Éling. Yé, bén yang purnamaning kapat. Saja, bibi. Yén sing té bibi matur buka kéto kapining gelah, dong suba lantas gelah engsap, bibi. Sekar ten wénten. Saja pesan, bibi. Anggén malih jebos canang, anggén muspa durung wénten napi-napi. Yén kénten bangyang nah bibi jagi mrika dumun ka taman. Bibi. Inggih. Duh, nak bibi padidian, pedalem gelah bibi didian. Yén gelah dot masih bakal marengin pejalan bibiné sambilang gelah maseliahan. Gelah meled bakal nyingak kénkén ya kasrian udianané, bibi. Yén Palungguh I Ratu nyarengan. Wah, bener. Aduh, sedeng becik, demen bén tiang pasti ke sekar akéh, sané becik-becik ngiring mamargi. Bibi. Yén kéto pang sing énggalan tengai, jalané jani ring gelah kudiang. Durus, Ratu. Jalan, bibi. Apa kasih ya? Duh, Déwa Ratu. Jag lén sriaan gumi. Yén bo né kéné-kéné, pesu né bo makéré bangka. Tapi tan, tan, tan. Yang penting kan sehat. Pang tan kadén ilang kéné ida dané nyén. Gebles Jawa mai. Apalagi sekarang sudah sosmed itu merajalela. Yang nektek sambel selfie. Di kéngkéné bisa ngalih kopi selfie. Pas yang kalah aja bisa agak milu. Selfie yuk, selfie yuk, Pak, selfie yuk. Ya, ya. Aduh, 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 aduh. Mila ati mana? Timpal aja negak di SD mau balik. Woi, bolon bo mai, bo. Covid merajalela, iraga tetep eksis. Yang penting caklok bunguté. Yén cara sampi, kemudian ngeloyong anu cara sing teka apa? Patut ya macamok-macamok, patut raga magaé-magaé, patut ngalih pungkur jiwa, patut mapayas, ya ke salon. Da banga raga Covid itu ngenyek sirahé, jani jeg gedén bayu sareng sami lawan. Pekerangan ban nunas ica selalu berusaha. Titiang nunas ica, pang titiang sehat, panjang umur, ultra kaya, dan bahagia. Nah, jeg ampun nunas rejeki, ampun nunas parahayu, jeg nunas kaya raya. Oh, tapi berusaha, nah. Nunas ica ké kaya raya nengkol apé kuli-kuli jumah sing mana apa. Duh, Déwa Ratu tiang kéné lantas ngoyong dini di padukuhan, ulih ban ngadep sampi, oh, ngadep céléng, ngidang melian ruwet. Nyén ngorang Covid itu ngranang sing payu makan, sorry lah ya. Tadi Kintamani meli truk ngidang. Oh, ke kota ngalih tain céléng, ngalih tain sampi, aba ke Kintamani. Bé, mara panén semagané. Bi jeg eri nampian itu, bé, Déwa Ratu. Itulah berkah Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Iraga ngiring sareng sami positif né rereh, ampunang negatif né rereh. Mungkin dari sini Ida Sang Hyang Widhi menggembleng kita agar sadar semuanya. Pang éling saken éling ambek iraga sareng sami. Ampunang lali ring Ida Sang Hyang Widhi. Setata nunas ica. Idup tiang dini di alasé di padukuhan. Kapah nepukin braya sakéwala. Ngajak iba buron matimpal, ngajak intik-intikan, né ngranang ngupapira padéwéké, ngranang déwéké idup. Sahananing jukut sing taén meli, oh, bin urap, bin kuahang, oh, bin bejak ban sambel, wareg waduk, eh. Oh, daripada raga kéto COD, COD bin mani iba, kéto dah. Jak jukut liuna ngajeng. Ampun ngajeng bé. Nyak bin tiang nyak lah panak bin dani 11 né. Oh. Jak dadi ban ngalih kurang pang sing misi bungut. Pang sing ngajeng-ngajeng. Ini pahitnya tuh megilet. Ah, kéwala sing dadi raga kéto, adané raga nak bertemu sama. Sing iraga manuli ditu, yén suba raga ngidang beradaptasi dengan alam. Sinah payu raga ngajeng. Kéwala né berat pikir né, Bu. Dadi petani té pamekasé dini. Pembagian yéh rasa iraga jeg sing ngelah pang logika ngajak timpal. Saget bin rubah atau muku, eh. Bin saget kena yéh. Kéngkén sebenar pengatur dané jero subak nénénan. Irigasi itu biar ya adil lah merata. Iraga petani makejang butuh air, butuh. Swasti prapta, Ibu, rahayu, Ibu Gubernur, ampura, Ibu. Terus melinggih, Ibu. Niki titiang kadung nyatuang kénten, Bu, napi wastané? Yéh, kan napi? Men tiang kéné bicara, garang aja temuku, Bu. Kéngkén carané niki kadang tuh mulan tiang, kadang misi yéh kénten. Sira dék udah ngijin yéh niki mulané, nah. Ada nang maya deh no. Yéh, di benang jani lantas inget tekén paunduk ané buka jani. Dugasé pidan nu somah idup, Ratu, jani janda tané tiang niki. Janda melengis. Lo ngepangsa kan gak kéné. Janda, dugasé nu somah idup, ajak biabian magarap. Yén kéngkén kanta unduk itu jeg, ada ja kata ancog-ancog nugtug. Ija iraga majalan jeg tugtug bugi pentil boyong tindak. Boyong. Budi ajak di jejang gitu kena. Jeg tag-tag tugtug jeg bisa mamunyi kata itu Déwa Ratu. Péh, ngelah lantas iraga kena ajak daduk lan jeg ajak ja jumah lan. Sumasat iraga nulungin sahananing ané maurip ini di guminé. Katak nyak masawitran jai déwék, katak anggon pianak, anggon nyama. Kanti lantas gedé buka jani cening godogan. Déwa Ratu, yadiastun ya marupa godogan. Pepineh né. Luwih tekén manusa ngajak iraga nganggon rerama. Itu kali jani dija kadén, sing taén jumah. Bisa ketelun mara ada tepuk di pondok. Di kéngkéné jeg semeng teka. Di kéngkéné jeg bisa diyéh pules. Ini dong. Wah, jenak golongan Abibi. Bén diyéh, bén di darat kéto ya. Ah, paling melah. I déwék sambil ka tegal ngalih jukut. Sambil selfie ditu. Tiang nak makta apa, Bu? Boleh pun tiang ngadep bangkung niki. Ngadep sampi, kénten, Bu. Pang payung masih tiang selfie, kénten, Bu. Nggih. Melbos ten kirim tiang si ibu, Bu, nggih. Nyanan share tiang, Bu, pang ada nak ngalih, Bu. Kal alih jani dija aja laku panak, Déwa Ratu. Melikaman sing dadi tawah. Torontone di Jagapati. Tiang demen dini ngayah, penontone liu gati. Torontone di Jagapati. Hingar-bingar kedek ngakak. Penontone liu gati, ada lengar, ada bonglak. Aduh. Yadiastun ke ada i dewek dini di apa adane di alas. Dadi roben ya i memen godogan. Kewala rasa kena aja cara di kota. Timpale apa? Soroh I Dumatat dumitit. Kewala i dewek sing nyesel tetep semangat. Apa buin ada ane suba program Ida Dwagung Murbeng Jagat ditu di Korepan. Sat, apa adane Sat Kerti ne suba pageh iriki ring jagate pamekas, mawinan niki cager manah titiang ring dija-dija genahe sampun asri, tepuk tangan untuk program duwe itu. Kewala titiang dados roban ten titiang ten ngajak tiang timpal. Niki Gangsar adane. Sar, bangun, Sar. Ije Gangsar makelo je. Enggal, Sar. Yan bang ke dadi profesor. Telah engsap ngono. Gangsar nak bodi rong telu. Aget cang inget. Dadi gangsar kuene. Iraga mau ya. Aduh. Nen malu. Da salah sampi, eh, salah tampi. Moyo ni. moyo ni? Dong sing kena benci cang ingetan. Moyo. Ah. Iya. Déwa Ratu, nu ci idup yo. Iya. Ulian yéh ba cang idup. Yan sing té ada yéh, idup sing cang. Berak ngon cang kén ci né. Jadi gitu. Uli pidan ci dadi nak leh yo? Nak leh, oké. Adi gedé nyonyok ci é. Om Swastiastu, Bu Gubernur. Oh, tombén ragan mabalih cang. Swastiastu. Pidan ragan cang mabalih? Wéh, da macam-macam sesepuh ini. Saya makanya tumbén, Pak Oméng ngigel di Art Center. Makena ci sesai. Ten sing Ibu Gubernur nonton. Salut, Bu. Matur suksma nak kén Bu Gubernur. Suksma. Bapak Gubernur. Wakil Gubernur, makejang nah. Aduh. Ané inget cang sih gitu. Engkén? Seger iragané dini. Ah. Pidabdab ada di apa dané? Dini di alas. Di pasraman, di tengah alas. Nah. Di tengah alas, inget cang. Kén kakawin Ramayana. Agem gén ci, pidan ci maan muruk makakawin, Bro. Ih, tatané pakawin Ramayana to munggah né madan itihasa ditu apa ada ditu. Seken ci bisa. Yan dadi lakar mimpin jagat. Do Sang Prabu Dasarata. Oh. Kolotah nekén benin ida. Oh, gitu. Kal ada di kakawiné. Kowe luah mageng ketemu denira Tirta Dibya. Ya. Inggih, wawaning malih apisan. Artiné wawan malih pisan gitu. Oh, artiné pang jelas gitu. Artiné, oh, pidan, bo. Wéh luah, ritatkala Ida Sang Rama Déwa lunga ka tengahing wana, di pajalan, di désa-désané ramé. Oh, gitu. Kuéh luah tukadé gedé, yéh nening. Oh, gitu. Di kerenan ada lagi. Hah? Wah, diana lén telaga nirhera kawamakeni. Apa artiné? Karena utané, oh, utané lestari, yéh ning telagané masih ning. Oh, gitu. Jani kal perlu raga ngaé telaga, kalau yéhné pang ning. Ngaé telaga da sabun jén. Sing dadi. Ngaé telaga, oh, masa ujan ngaé sumur serapan. Oh, gitu. Pang nyak yéh Bener. masuk ke tanah. Bo sing ada yéh meresap terus pesu yéh ning. Oh, gitu. Oh, cang nak bersyukur nih. Nén malu. Nén pang seken, cang. Lagut né nyisi ajak cang matimpal ngajak I Godogan, I Katak, I Dongkang, dorang cang maboya nah. Jadi gitu. Goban ci persis cara godogan. Yan cang sing ten sebat, orang ngegodog yang sing sebat. Apa? Orang cang bagus yang sing sebat. Cang baumur telung benang. Hah? Telung benang, Ci? Dia dona nya cang sing ngidang ngajak. Kan pocol gitu. Nak dingeh cang orto, eh. Hah? Umur ci ba telung benang. Benan ci mirip énggal bakat majalan, nak ba sediaang ci R3. R3 itu apa? 2 kilo. Terus sing dadi raga kalau ngono bedan pican itu Sang Hyang Widi. Oh, gitu. Asal nu tetap bersyukur cang siong lah si, anu, apa? Sifat bersyukur. Oh, siap. Siap. Ageng ci yo, eh. Abesik. Abesik. Aw. Cang bersyukur lekad dadi manusa. Oh. Nomor 2, bersyukur cang dadi manusa, nyidang cang masekolah. Nomor 3, masekolah cang nyidang, bersyukur cang, cang maan gaé. Nomor 4, ada mak masekolah sing maan gaé. Oh, gitu. Nomor 4, bersyukur cang ngelah somah. Oh, nomor 5. Bersyukur cang ngelah umah ada tongosang cang pules. Nomor 6. Nomor 6, bersyukur lantas cang ngelah cucu. Nomor 7. Bersyukur cang ngelah kumpi. Nomor 8. Bersyukur cang pakedék pakenyum ngajak nyama braya. Nomor 9. Nomor 9. Bersyukur cang kajadi nu hidup. Tepuk tangan. Sia cang ngelah bersyukur. Hah? Cang imbuh besik. Apa? Adasa. Apa, Mbok Ci? Bersyukur cang. Syukur cang. Icéné kesempatan tampil tekén Ibu Gubernur. Oh, icén kesempatan tampil. Cang mau berpikir, berpikir ya. Oh, bendan kanti ya raga sing anu sing té ngayah nih. Oh, baru dia ngayah itu ngelejat cang. Aduh, nak yan cang nak pelih ke rodan cang masih cocok. Oh, roda tak sing gitu cang ada. Makanya, oh. Dah masesalan tolé dah. Beburon. Oh. Ngrenanin kayun cang ajak ci. Dadi semangat ada di alasé tolé. Ada katak, i dongkang, implégan, ingung. Kéngkén munyin ya, eh. Jadi kan kéné, iraga ada di alasé, iraga satmaka panjak. Kéngkén ben ngelestariang ané suba ada. Benar. Menin menehang né suba ada lan bareng-bareng. Benar. Terus saling sugrah. Né suba ada benin, alasé pang nyak lestari. Benar. Yéh, pang nyak medum. Oh. Ya. Dong ling liu deh. Mana sitang liu deh nyemayat di pukul. Penataan irigasi. Benar. Dan sahutan. Oh. Ada lantas telaga gedé. Hah? Ditu macanda i katak ajak i dongkang. Mapan yéh suba ning. Hah? Jeg seger onyang i katak. Di telaga itu biota. Ikan. Benar. Ikan apa? Sorot bé. Benar. Oh, imbuhné tas kén hewan né madan hewan amfibi. Nah. Mana hewan amfibi? Apa tu? Oh, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Nang dingeh munyi dia, wéh. Kalintip dia malu nah. Ada ngadéng? Oh, dia kata, ai, ngeres, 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 ngeres. Oh, liu. Cak, cak. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Cak, cak, cak. Cak! Cak, cak, cak. Cik. Wih, semangat, nah. Semangat kata apa? Adi kéto anggi saya yo. Ya, aduh. Mai. Adéng-adéng, nah. Hah? Adéng-adéng. Yang orang lain. Hah? Hah? Eh. Engkén. Abiané uyak akan anu. Oh, kén céléng, céléng alas. Ci nu demen bertani. Yé. Kalau rancang, ira cang sing kita hitung-hitung cang, gelah kebinan tuh. Paling malu cang dadi pegawai. Begitu pensiun. Kembali cang petani. Oh, petani. Menjadi petani yang baik. Apa kata ci pulo cang? Apa? Punyan sandat. Hah? Punyan sandat? Oh, pang salayu-layuné mi. Agem ci. Ni cang sing nyak sing dadi petani. Apa? Uli pidan, kejani, keteka, penani, penani paling mundur. Adi mundur lagi. Di memula padi ya. Eh, tak. Sudah mula padi mundur. Jani konyang, madung. Benar. Oh, alih anu mah. Hah? Kalau ngulah céléng, anu céléng, eh. Oh, gitu? Oh. Oh. Oh, lu man janji ya, men godogan. Sing ya mau janji. Oh, ya. Oke, oke. Oh, nak dingeh cek ya geriang-geriang bisa nyo. Oh, begitu. Yan nguntu aja adua gedé-gedé né. Muné makelo raga nengil. Sing ya tawa beno nang né gitu dia. Andiang belum, eh. Jang alé-alé anak malu nah. Oh, ngoyong malu ni, nyana aja pungkat nyanan. Ngoyong malu. Demen ati ya. Ngetimpal iraga. Yadiastu dini di padada di sisin alas. Ané ngelangan ati, nyak ya timpalé. Pakedék, pakenyung, saling tulungan. To ané utama. Apa ya alih toto i bonglak toto. Wéh, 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 wéh. Ajak masetep, Mé. Tawang ja produk ené. Uli luar negeri. Wih, luar negeri ja. Eh, uli di Filipina. Ya. Filipina. Jong-jong Filipina. Adan tawang né? Apa? Stephen. Stephen. Ada apa Stephen? Dong orang ling di Filipina. Uli ja. Paling-paling beli ci di Belayung. Apa pada Belayung? Oh, di désa Belayung. Oh, gitu. Oh. Yén batu. Kemudian jin batu. Oh. Dong awak nyetip. Angkén. Yan ada céléng. Oh. Céléng alas. Oh, gitu. Ada né madan hama. Oh, gitu. Perusak tanaman. Sing dadi. Hama itu cara lanang. Oh, jani pilihin ya bojogé liar liu. Hah? Pas sing panak gugul ké bojog. Jani, ditu lakon, ditu paling liu bojogé. Oh, ditu lakon pang diagonal né. Cangkal setip. Oh, cang nyaga dini. Payo. Mara kolébang angkiané keles. Wéh, sekané nyongkok, sekan. Angkat sasaan nyongkok. Ah, kena. Kena, kena. Pas, kena. Kena. Aduh, aduh, aduh. Aduh, polong. Nyén kadén polongné mabegig. Stephen. Eh, da ngeling. Stephen. Da ngeling, da ngeling. Stephen. Nyén ngeling, nyén. Eh, kena. Stephen. Oh. Stephen. Pas. Bulan kéto. Sebon kedis. Sebonné kena. Nah, malu, nah, malu, malu. Sajan sebonné kena. Nah, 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 dadi pesu, mémé yéh né pesu to. Mih, apa yéh apa kena gitu? Oméh as bulu. Dong, bulu sang tau. Semar ampe as. Yén bang kena bener masetip, nganggon logika deh, nah. Yé, nak lejon nak persis cara jet bodoh. Padahal nak jet céléng. Kan bang orang hati-hati kan begitu, jet céléng. Boleh nak malu melang keker mato, kita cicil aneh mato. Sekan to jet céléng apa jet alas liu nyai, kan gitu kena. Nak masalah ngai bading deh. Nang begipak malu. Kan bang bading, ah. Ah, bading begipakan, ah, tuh. Oh, sing nyak jet, cara jet céléng. Lah, iya, woi. Macam ini. Yén sing jero dukuh ngubuh ci, bedan sing ngubuh dini. Sing, ja kéto iraga nak macepuk dini sing napa curu tua, sing kéto patut kok kéné. Eh, kéngkén. Ah. Oyong, oyong. Mara, mara ora buluné kena. Das keles lanang. Oh, bo. Né madan puber makéré bangka. Bang kuda ada puber. Kan puber, anu, cinta anak-anak, kan gitu. Begitu. Begitu bo remaja, begitu dewasa, begitu. Nih, bo. Memang, Pak. Puber terakhir nih. Ya, man. Puber, puber. Ya, man, ngalih, ya bangka gitu. Puber, mana wangger? Ada ya, Mas? Ada. Dia intip cang saja. Oke. Iya, pules gitu. Petak kadéna suwung. Oh, Mas Are ya. Mih, ratu kéné makelo bokaléné kan bapak. Begitu. Di peteng-peteng kéné suwung. Man. Nyén ya kanggo buang barang. Barang. Oh, sing nak jelap beli ngintip di cang-cang makéré pules beli ngintip cang. Pang dingeh beli munyin cangé kéto-kéto. Pang nadi beli masaut cara cek-cek. Sing kéto, Bang. Yan monto, yan, yan nu. Ah. Yan né botak. Ah. Oh, yan benas né sing isi bulu. Béh, yan manté moyo, lilit kan kumis itu. Petlon nu sing idang bangun gitu. Eh, sing kéto saja. Cék, ah. Sing ada setuju, eh. Eh, saya jadi kena adi. Tadi sing hidup nak Mas Ari. Beli moyo ada, ambil gén bawa moyo gedé, ja tegeh, ja beli. Ah. Paling cara motor Vespa beli. Tadi itu. Awak gén gedé, knalpotné cenik. Saja lu. Yén gas, yén gas, cang tak sentuh. Teng, teng, teng. Wat, gitu. Ingat. Di bak lepat deh tuh, bacang ka sing idang urus, ah. Dingehang nah. Motor tua. Hah? Cenik knalpotné. Ah. Yan ngidup pang kéweh. Duh, abetné pikir cang di ngidup sih, jani bapak jani sing. Eh, eh, né malu. Kéné, kéné ngidup pang. Kan bebangka Vespa jani. Mamat bobo mesin betua. Benar. Hidup kencang jani. Di suba hidup tawang wae. Tang, tang, tang. Matiang wah sing nyidang. Ada. Sing nyidang matiang kecuali tabrak. Alah, cara ngamatiang tuh. Pentil kan? Déwa Ratu, Beli. Mun jatinné sing kéto, Beli. Iraga suba pada umur moné. Nu sing otak di kéto-kéto. Tadi man pules kan baget. Cang nak kéné masih. Hah? Oh, kompék wék madah makut. Artiné? Di sekeh. Biar ia lépék masih kanggo anggo petangga. Béh. Yén cang nepuk Iman Godog lén. Engkén? Bedég di dapur. Keroncongan kau bulu. Artiné? Jegég ban pupur. Marungkap. Jaja uli, jaja kukus, jaja inyin, misi gula, celuluké di jam merana. Apa tuh? Bisa uli ngeramang kan? Apa tuh? Jaja uli, jaja kukus, jaja inyin, misi gula, celuluké di jam merana. Saja beli mula bagus, bagus genjeng sakéwala. Apa? Mara seluk sing macelana. Nang ben majalan lo, lo bocah, majalan bedik, bedik, Jalané. Pacar mara. Nah, lén apa man latihan? Oh, gitu. Stop. Bangké dongkang do té moké. Artiné? Belahan botol balik aja. Nguda péngkang pejalan moké. Kena pistol di sanyo. Pistol nyéné nyasar mai. Gitu. Cang kok sing ngelah kok kéto. Oh, gitu. Angguang cang segar gén tunas cang. Iraga jani nak pada tua beli. Ané utamang jani itu. Kenehé pang rahayu. Keneh rahayu. Raosé pang saja. So seger. Asal suba seger. Nah. Dadi ben maitung. Nah. Kelegen gelem. Nah. Ané ngranang gelem ké. Nah. Jani sorot ajeng-ajeng ané melah-melah, to ngranang jaon. Nak dadi ajeng kala atur. Inget beli pidan beli. Dugas iraga nu bajang ben guys, kadang sai ja beli ngerayu-ngerayu saya. Udah nak orang-orang. Aduh, aduh. Yén iraga umur moné nak pidan mati dicinta, mati ban gendé. Kéné inget-inget ada malu dah. Badah, ngajak madung pules kéngkén. Nginget ke nostalgia. Nostalgiaku. Lo. Kéngkén kabaré? Lo. Kéngkén kabaré? Kabaré kabur. Lo inget dugas matunangan. Kéwala mula tuara jodoh. Wastu iraga tan sida majangkepa. Astagfirullah. Beli astungkara. Tiang somah pianak cucu rahayu. Man kéngkén ditu kabar beliné. Mogi rahayu ajak makejang. Ajané selamat lo, nang lo. Né jani iraga batua, bapatuh dadi dadong pekan. Né pidan tuah kenangan, satuan sambilang makedekan. Anut adung pakedék. Apa buin? Bungan cempaka. Bungan menuri. Bungan mawar. Bungan pacak. Kemudian nih. Sorot bunga. Kadén jang kal ngaé kungkung kan. Oh, jani lah nih kayak Tirta Pengentas nih gitu. Wéh, Bi. Nén malu cang maling tuni paling ngalih pianak I Wayan Godog. Eh, antiang malu cang ngalih jani. Beli. Tenang. Hah? Eh, iya nak makejang cucu mai katak i dongkang. Oh, ah. Kan, au. Alé jak, alé jak, nah, katak, eh. Ke gandong, ya, nah, nyak. Oyong ni malu. Nih, katak-katak mai nih. Ija katak ané néno. Aduh. Ya katak ané. Mai, mai, mai. Mai nih. Mai, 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 katak tiang ija lakuné, katak tiang ija lakuné. Mai nih, mai nih, mai nih. Nah, jak nih. Mana menyang? Menyang. Wéh! Katak manyang. Wéh, katak Jawa. Wéh, cang nang upin né truk gedé, banyak aja ngigel. Cang ngigel ngalih katak nih. Oh, udah timbal, ancang-ancang, itu ancang-ancang. Eh, Yan. Awak paling kelih, oh. Ajak adi-adi menahang pang sing kadi mémé né ajak. Ah. Ah. Yo, kéné, kéné, kéné malu. Eh, né, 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 jang, jang, katakné cenik-cenik malu. Nah, eh, Paman Capung. Paman Capung. Ratu Batara, kenehé meled, pianaké suba nyak nuut munyi jani, éling jani, éling di cucu jani kang ajak igel. Kayangné Déwa Hyangé katedun ring igel bareng.